Наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗн полицейскийӗсем ҫак кунсенче Раҫҫей шайӗнче иртекен 2015-мӗш ҫулхи каҫ акцие хутшӑннӑ. Оперативниксен пурӗ пилӗк ушкӑнӗ ҫамрӑксем йышлӑ пухӑнакан 12 кану вырӑнӗсене тӗрӗсленӗ. Пурӗ наркологи диспансерне 21 ҫын илсе ҫитернӗ. Вӗсенчен вунтӑваттӑшне наркотик йышӑннӑшӑн административлӑ явап тыттарнӑ. Пурӗ ҫак операци вӑхӑтӗнче наркотикпа ҫыхӑннӑ пилӗк преступлени тупса палӑртнӑ. Федераллӑ шыравра пулнӑ пӗр ҫынна тытнӑ. Ҫын нумай канакан каҫхи клубсем юлашки вӑхӑтра наркотик ҫаврӑнӑш валли мехеллӗ вырӑн шутланаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен унта нумай ҫамрӑк канать. Ҫавӑнпа ҫак вырӑнсене эпир яланах тӗрӗслесе тӑратпӑр, малалла та мероприятисене ирттерме палӑртатпӑр. Кам та пулсан каҫхи клубсенче наркотик ҫаврӑнӑшӗ тӗслӗхӗсем пирки пӗлет пулсан пирӗн телефонпа шӑнкӑравлама пултаратӑр. 23 01 00. Пӗтӗм информацине эпир тӗплӗ тӗрӗслетпӗр. Тен, эсир панӑ информаци камӑн та пулсан сирӗн тӑвансен, юнашар ҫынсен, ачасен пурнӑҫне ҫӑлса хӑварӗ.